Oke, baik, selamat siang, selamat berjumpa kembali bersama Nampit. Hari ini kita berada di Batetang Bebo, Kecamatan Sangalla Utara. Hari ini kita akan mengikuti acara Mangarampun Tedong. Tapi sebelumnya itu kita akan ma'pamuntu dulu. Oke. Ma'pamuntu ki' batang kale. Harusnya, harusnya. Oke, baik. La ma'rampun tedong ki' le. La ma'pamuntu ki' dolo le. Oh, iya. Iya. Pamuntu dolo supaya de' malapu-lapu. Oke. Oke, sadiamo pa'piong. Oke. Sadiamo pa'piong. Oke. Oke. Acara kasube. Nah, sebentar lagi sudah bisa Columbus. Mangkamo ko Columbus. Mangkamo, iyo. Mulai kandena mi dadako. Lai sambayangi mo. Oh iya na, bai den na pengantar kan itu, Indo' Tia raka, Indo' Gelbi raka. Tapi tara patunduan dolo. Apa tu? Oh, tesse ya. Dai, sipelatung suara le tesse. Sipelatung. Iya mo, iya mo sala. Iya mo anunna ke lurah, kan ko ma'parenta yang nangka. Iya, kayak bisa, kayak ibu lurah. Ini rakyat nangka. Nah, iya itu. Iya, iya sebenarnya. Bupati yang nangka ke lurah le. Wah. Ya, bisa ke dapi-dapi bupati ya, bisa mo ko lurah. Bupati yang nangka itu lurah. Iya le. Iya re, iya re, perjuangkan ke DPR ta. Jadi ta kamu hak kami lan tuntut di sama bupati ya. Bupati ya, kamu pilih. Kecuali RT-na ya. Rakyat kamu pilih tau. Mana ada kamu tuh? Itu. Mana, mana, kemana nih? Kenapa, Mi? Sambayang siami dolo. Sambayang ya? Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Puang Ambe' ki dao suruga, Puang kitontong kitingara lu langngan, belanna sipatu kami tontong bang mipaben pa'kamasean lan allo katuoangki. Totemo, o Puang, sadia tu kande silasa dio oloki, marannukan ammi tontong parokkoi kamawatangan, passakkemi denno upa' anna pabu'tu kamatotoran ba'ru lan allo katuoangki simisa-misa. Na to kipassambayangan duka, o Puang, tontongkomi Umparinding pala' kami lan allo katuoangki, terutama lan te sara' la kitingayo, tontong kami urrinding pala'kanni den upa' anna berjalan situru' pa'poraiammi. Iamote tu passambayangangki, kipalaku mati' olomi, ma'tete lan sangan Puangki Puang Yesu. Amin. Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Amin. Oh, takumandemo. Oke, baik. Ya, oke, baik. Ya. Oke, baik. Aku mi. Lali mi Pak Piong. Lali Pak Piong. Ini permulaan. Awal. Oke, baik. Ya. Oke, baik. Sini bergabung, sini gabung. Lali ki Pak Piong. Oke, oke. Makan dulu. Iya, oke, baik, mantap. Sini makan ya. Iya, maramu ya. Oh. Oh, ramba kulu. Ramba kulu. Bara ramba kulu. Oh, ramba kulu. Ratu. Ratu. Apa umbanya ratu? Ada nih, sumber kena kuah. Mammingi mana kan nembe. Wah. Apa mammingi tongan nih, ose. Mammingi liu. Perasangi, wah. Barang ne pala siapa kan de lunak. Nalai mui ka dipatimbung ki masangi sangi mammi na. Oh. Mantap. Oh, tae' mi kumande. Yo, mangkamo. Mangkamo. Oh, mangkamo. Kade pararang. Nanti lalu. Woi. Oke, baik. Woi. Anda, tae' tempo ku sedo kita ada di Kuala Lumpur dolo. Lori membuni-buni patari ni siaran langsung te. Iya. Siaran tunda ri te. Ona. Si sara-sara kom ko todo kita nanti ona melo syuting nanti si wana si wana sa tonna. Oh. Anda maramu ku kiakui. Ya, mo yomi kulambi na doki yomi. Pagulu rapo doki. Mo wajah aku di kumande. Oke, anak muda. Oke, Putra Batetang. Putra Tete apa mi? An Apa nang tahu, ah? Menang. Anjepar, anak jembatan Perara. Oke, Mak Columbus, sobat tau. Halo, Ndo. Pebudai mi kande. Na pebudai mi kande. Kena tira puang tu, ko mana polo siapa di kampung, Ndo, ko kampung ya. Iya, siapa kumande? Mana polo siapa ya? Oh. Medo tiri siapa tu ada sana-sana siapa kuah. Mau tanda-tanda siapa ndak kan lu tak kira ko polo siapa. Oh. Bisa minta. Oh, iti ya maming e. Sambal alure. Le. Mami, sambal ada kata utuk kaya. Sambal. Sambal alure to. Tadi ada sambal. Sambal di kuah. Wah, maming ini. Ini tuku bai. Kan memang kita mau komo siapa kalian nampak kan deh. Oh, kau nama tu kita pada kubai kina. Salah rakayan na. Mungkin na. Mana maka piti lako kumande kumande. Pasal dia mau untuk bisa ku. Pasal dia mau kertas untuk bukan dia. Nanti itu Pak Piong ya. Iya, nah. Yang penting tadi saya lagi memang. Nah, yakin udah kabai di kamar, tak ada tu bayar kini lata dia mau na. Eh? Ising Pak Piong ini. Wah, nanti betul nama lilaku. Oh, ngalaman. Oh. Lendo, oi, mami. Ya. Oh, mami, oh. Ha. Oh, mami itu bendo ya. Kande na nenek. Kande, kande dong. Oh. Mantap. Dan aku itu ampo belu ana wala pu siapa. Iyo, ya maru kusanga to. Naku amalo to mutungai bengko pa api usang le. Iyo. Kontak mali mai. Malappu ken nenek ena. Apalagi to yo perlu Jayapura si ombo sana i. Iya. Nah, lakuan deh, Bote. Makan.